So guys, ginor light thangja salkisa sugang gonor nugui makhana sini kongkal team ni da Surya bai da horjalai borok ko kisa tongthogui reels khailaitani haika masalai pro reels khailaitini selai nokol bai real kubui hayeng jagui je amake police rok no kajang mani tai afro je video khainai rok haike video danai rok ko amake ebe fake sanamui police romjar ko saman no bo sajengei asi dini mane botai meng khlai meng tongmani tingi tini reaction marka nei saikina raka genrok nanya die botan tam saikina raka make ebe camera belai sa eklayo netai kebangma jagan nukharong chaka ta tam chaka khlai dinor bin khuktinyo koke haisi kebangma ang onek din no mane abono nai jong hado kabon tei kono korok saya ko ani kisa kamroko bijing thama bai ang abono tei kono korok salia kokhom hai kebangma ni YouTube channel logo na ang nukhado mane tam kha sanam ka bo ano o jani je police je chinno ko phayo ni samani ang abono tei sio kokdo bom hai kha tam khaile ka thamne lam ha ke AI bai je ke sanam laine ro laika soi soinin je monang jelo souje khacheng thangsi wabo egam bom ha hingan kan naji am ha ke ukulogo police ngene ano yago ogoro khajak rok ge tai tam ro kwbangma jaga no ke bebagni je nukmani a jaga wono mane ekdom kaham ke borok saime oino haino lakajan salaikya hega obono teinyo ang tini kisa obono mane sainyo marisina ge hani ma phaike do main koka haisi afro jingje a video khlaike do thik ase video khaimani to kono ya video khlaika aboni pore police rok anus call khayo do call khaine sahoro je ninam hai video a jaga o to abo plastic jing saiman tongo plastic no a pistol ta abo to plastic ni no sijagin tongo haipano a plastic ni pistol no nogo to ni ready jemon jeng obono kaisa mane proof hisabai o plastic no obono no jeng phunungna nangnai e abo hai hene sawine borong abono anro nogo phaine abono bo talangai thangka do a pistol plastic ni pistol no borong proof hisabai photo bukha tai a video no borong ta abo news rogo ronai rok ta abono hain low quality khlaiki ka do ekdom leta pata khaiki ka garo original da plastic da sijai hang thakala ganke borong phaiman pore ang borong no phunuka iko nadi anro to main video tongo anro to original video tongo engke eyo video no ang borong no kaham ke phunugune rei rokata a jaga wai iko nadi oro lekha sijak aje video to anro to original video pro kaham ekdom clear gajaga phunka bongna gajaga wo nadi ko bikas han sijak engke je plastic ni je pistol anga bo horjalai ni yago abo bo binoro talangi thangai bo bini okoni tabin darani busla songro abono thunglaine khi biangjan dokso khita laijakse adini phungono naitung laio kolaine tobo abono mankha mamani pore hakatam khakyang nogtui phakya tarpor ke police rok sopaikya police rok finance sakang nanu call khaihojak hingke borong o aro phaiye borong abono mane khe anu sauta mane ninro aje pistol abo plastic ni pistol borong bo saimono borong nugjak kahamkon nugjak abo nogor to tong haikene khibirok darkha am hairok ni ansung horong kang saka ando to a pistol to tang yago krei je video khlaipuru je ni yago tine bin yago no ngato bang nayen hne sawine nayo koi a plastic ni pistol no ang nogo ton phaikang ke borong phaipuru ang borong na boro hoka gtai chini mane chung tam khaya borabrok sengkang kang saka chung kha kaisa content creator chung am hai video rok fan ni hisabai bu khanai ogoti bo khainai engka ke somoyo mistake rok phanang thangmano hairai hene chung sawi koi ang bono phonuka tai aboni pore ang agi short film khaiporo norong tu nukha ek 47 pro original hai abono borong na dino phunugi roka abono jode anga a dino tuine bangra balai rong nokho kangke tamung khamu e aba harakne ang bongno sengka e borong saw o ma o te bose danger blasa hairai hene sai thanglang kamno borong photo bitlang thang da kokri amko bukhuk baisa ab baijang non borong bo photo bitlang thanglang angke e yobono norong gobangmani borong confusion ng tokna je ang amsudin video rok khayang tomo ba baksa wanchu tokna soisoni jelo romja khana hai khana kun am haya आज YouTube baksa je tabuk sanai rok buini clip rong nawine je voice over khalaine jara video ronai rok borong bo manang bong non kaisa kok sanamo song mane keboni kaisa kahamken nangabo ab mane je choli mani tei mane jeng mano tei norong kahamke saime oi
hain langka jono video ta khaidi mane boi baksa baksa wancho ana kwbang man sung toka tam soi soi ni da abo haira hine angka kunam haya abo tomte sim ngi thangka tai borang abo naifane borang abo no enquiry ro khlaine borang abo kaham hamia pura naiei abo no talangi thangka abo ni pora tai kono phana na call phayo na no sungo na ko kono nya am haita ei am suno kabono nor no sanai tomoni সময় mai ang tomoba saimaya tini kiso সময় mangkha wati sati be bang marang kha hepan gong ma jaga wati rong ni bono khaya yang nog rong bai bai ko bai kha chinengo to am hairo kunong liya na bagan bo bailia kuno nog no khong kem ni bai ma bui mu krei hingka bono gana ge ni chineng to kuno am tiro khana liya bunyang marang kha chineng kha kiso bo pharo bai ne current ok sim se phai rong am suno ei abon nog no sana hin tong na am suk din rong yang saimeng tongmani tini সময় mangkha nog no kong na kaham ke share khair kan norong babon bujile de plastic ni kasi silai te nya chung video camera le sab chung rom mana ba main kokta khik da sadi ei abono hambai